Merhaba arkadaşlar. Bugün size Konya'da yanan restoran uçağı göstereceğim. Bu uçak bir parkta, Türk Yıldızları Parkı'nda bu şekilde restoran olarak kullanılıyordu. Fakat 3 gün önce akşam saatlerinde meydana gelen bir yangınla tamamen bu hale aldı. Uçağın mutfak kısmından çıkan yangın her tarafına yayıldı. Şimdi değişik açılardan uçağa tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi artık uçağın kurtarılabilecek bir hali kalmamış. Sanırım kaldırma çalışmaları da çok yakında başlar. Gerçekten parka yaklaşınca dahi yanık kokusunu alabiliyorsunuz. Parkın her yanı bu yanık kokusuyla kaplanmış. Çok uzaktan kokular size ulaşıyor. Bu uçak Konya'da Türk Yıldızları Parkı'nda duruyordu. En son Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olarak restoran ve kafe olarak hizmet veriyordu. Gördüğünüz gibi parkın görüntüsü de bu şekilde. Şu an havuzdaki suyu boşaltma çalışmaları başlamış. Şimdi uçağın diğer tarafına geçtim. Uçağın kuyruğu havuzun içine düşmüş. Şimdi biraz da uçağın giriş tarafından, tam karşısından çekelim. Gördüğünüz gibi uçak tamamen yanmış. Videonun içinde yangın gecesine ait görüntüler de olacak. Gördüğünüz gibi girişim bu şekilde merdivenlere çıkıp geliyordu. Gerçekten de yazık olmuş. Konya için güzel bir hizmetti ama maalesef artık bu hale gelmiş.
Uçak kafem restoranlar zincirine ait bir kafe olarak hizmet veriyordu. Bu kafemlerden Konya'nın değişik noktalarında var. Zincir halinde çalışıyordu. Büyükşehir Belediyesi'ne ait kahve, çay, restoran hizmeti veren bir marka kafem. Konya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı. Etrafımızı bir de 360 derece çekelim. Türk Yıldızları Parkı'nda görmüş olalım. Burası Türk Yıldızları ve havacılık temalı bir park. Mangal yeri. İnsanların gelip piknik yapıp mangal yapabildikleri bir park. Gördüğünüz gibi burada tabelası var ama sanırım ters ışıkta kaldık. Yanından da geçen Konya-Ankara yolu. Artık Kasım'ın ortalarında olunca park bir hayli boş. Yazın buralarda yer bulmak inanın imkansız. Çok erkenden gelip yer kapmanız lazım. Ortasında da bu restoran uçak hizmet veriyordu fakat bu yeni gerçekleşen yangınla uçak maalesef bu hale geldi. Uçağın içince geleceğimiz noktalar varsa oralara geçmeye çalışacağım. Özellikle şu yanmış olan bölümün içini çekmeye çalışacağım şimdi. Evet. Görebildiğimiz kadarıyla içini çekmeye çalışıyorum. Yanında çok yaklaşamıyoruz çünkü hem havuz var hem de uçağın giriş tarafı da emniyet şeridiyle kapatılmış. Havuzu boşaltmak için pompa çalıştığından dolayı maalesef çok fazla gürültü var.